Williams, heibio'r amddiffyn o'r cael ei groesiad i fewn. Baker! A mi oedd angen yr arbediad gan Shibek. Ash Baker, a mae dal yna i'r Seintiau. Y posib pella'r cliriad oedd hi ar y llinell gan Billy Borge. Ash Baker mor agos at roed y pencampwyr ar y blaen. Williams chwipio hi eto draws y cort! A mi oedd Baker yna eildro o fewn munud. Jordan Williams ar croesiad, Ash Baker yn amseru'r rediad yn berffaith. A mae o'n gwybod, dylai fod i taro'r targed yn y fan yna. Mae gachu. O, mae yna le fan hyn i Ben Clark. Awgrym wergyd gan Clark. Ac un oedd, gwych gan Clark, a cheisio i gosod ti. O, mi o dawel o ddau o amddiffynwyr Pen-y-bont. Wel, ar ei pen ola yn y fan yna. Dyma Kirchhoff. Ac yna Wood, rownd y gornel at Kroll. A Pasg, mae'n ôl i Kroll. Cyfleu am yr ergyd gan James Kroll. James Kroll! 6 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. A mae'r Seintiau di reoli'n llwyr hyd at hyn. Un cyfle o James Kroll i angen. Heibio i Pasg, heibio i Connor Roberts. Seintiau Newydd dim, Pen-y-bont 1. Wood. Ond Georgievski, mae Kroll yn y canol. Mae Kirchhoff yna hefyd mewn y dawi. Disgyn i Kroll ar ail! O, dyblu mantais Pen-y-bont. Monach yn amddiffyn y Seintiau Newydd. Hanner awr union o'r gêm wedi chwarae. Yr ymwelwyr yn dyblu'r mantais yr ail i James Kroll. A mae Pen-y-bont wedi dod i gartra'r pencampwyr. A maen nhw'n curo o 2 gôl i ddim. Seintiau Newydd dim. Pen-y-bont 2. Williams, Clark. Ote wedi mynd ar rediad ar y medi. Ote! Arbediad o'r safon ucha gan Adam Shibek. Campus gan y golwr. Oedd hwnna yn edrych yn gôl sicr i'r Seintiau Newydd. 4 munud o'r ail hanner ar y cloc. Ben Clark yn cymryd y gigrydd i'r Seintiau. A'r gwiriad ar y postyn pella. Fi'n credu mai Ash Baker gafodd y cyffyrddiad ola. Mae'r bel i fewn ar y postyn pella. Mi oedd Oti fewn yna, mi oedd Jordan Williams yna, a mi oedd Ash Baker yna. Mae'r Seintiau nôl yn y gêm. O'r cyffyrddiad yn tasgu nôl oddi ar Josh Pasg at Nathan Wood. Wood rownd y gornel edrych am Kroll! Yn ôl at Wood! Arbediad arall, mae'n disgyn i Owen Pritchard. Camgymeriad ar rwan yna gyfle'r pen arall, Kirchhoff! Mae yna gerdyn melyn i Jacob Kirchhoff y fan hyn. James Kroll, oedd y cyfle yna ar gyfer yr hat-trick. Yr arbediad gan Connor Roberts. 2 funud ar 15 o'r ail hanner wedi chwarae. Cyn Owen! Capten Pen-y-bont! O mynd amdani nath o'n fanna. A bron a dal Connor Roberts ar ei bostyn gosa. Brobl, mae gen fo le ag amser i fesur y croesiad! A maen nhw'n ôl yn gyfartal! Y Seintiau Newydd, Danny Davies! Yr cyffyrddiad, 4 munud ar 15. Oedden nhw ar ei holi o 2 gôl i ddim. Maen nhw'n ôl yn gyfartal. Jordan Williams yn sgwar at Rory Holden. Disgyn i Danny Redmond. Danny Redmond! Y capten! Y torri calon a Pen-y-bont! 3 munud o'r 90 yn weddill. Yn ei chryfannu hi. Yn berffaith i'r gornel ucha. A wedi bod ar y blaen o 2 gôl i ddim. Mae Pen-y-bont ar ei holi o 2 gôl i 2.